Uy, ano yan? Uy, ito, flex ito maganda. Yan. Hello mga idol. Ito idol, kakakuha ako idol ng Taiwan lang kung ano tawag sa inyo idol. Tawag sa dito sa amin idol, sa mapon kasi idol, opang. Taiwan lang kung ano tawag sa inyo idol. Ang ulas yung mga lol. Ito idol, ganito yung butas niya idol. Yan idol. Yan. Tapos ipapasok lang ito idol, pang silo kayo sa kanya idol. Yan idol, natapos ko na. Yan mga lods. Tapos hintayin ko lang yung idol na kakainin niya, sabay siluin ko lang yan sa idol. Ano, bata-bata lang. Iwan-iwan ko lang muna dito. Tapos balikan ko lang mamaya idol. Kaya na pala ka-basic. Yan idol. Yan idol, nakakuha na idol. Yan idol. Yan idol. Yan idol. Yan, dahan-dahan lang. Para hindi siya matanggal idol. Yan. Kailangan ipagsabay idol, paghila idol para hindi siya matanggal idol. Yan na idol. Yan na idol. Mga idol. Mga idol. Yan, tinatawag Yan na idol. Ano to idol? Yan, dahan-dahan lang idol, dahan-dahan lang. Ano, mahina? Yan na idol yung kagat niya idol. Yan na idol. Tingnan nyo idol. Ano yan? Yan na idol, yan na idol. Nakuha ko na idol, yan na idol. Sarap yan idol. Yan idol. Meron na, isa na, isang paso na. Yan yan. May ulam na idol. Ano tawag sa ano? Mahal yan idol pag imbinta mo idol. Pero sa amin idol, inuulam lang yan namin idol. Yan idol. Sarap yan idol. May ulam na kami. Ay idol, may kuha pang pamangkin ko. Taklubo idol. Pang ulam-ulam lang idol. Hanap pa ako ulit idol. Baka meron pa. Yan idol, may nakita na ako idol. Yun, nilagay ko na idol. Hintayin ko lang idol. Makuha ulit. Yan idol. Ito idol, nakakuha na ulit idol. Ito naman idol, meron naman ulit idol. Nakakahuli yun ulit idol. Dahan-dahan lang idol. Para hindi matanggal. Yan idol. Yan idol. Kaya ko pala idol, tinanggal yung buses ko dito sa ano idol. Medyo mahangin kasi idol. Hindi marinig yung ano natin idol. Yung boses natin idol. Kaya pinano ko na lang yung ano, yung boses ko idol. Para mas marinig ko ulit. Yan idol. Kita nyo yan idol. Yan na idol. Hirap idol kasi yung kasama ko idol nag-uwi na dun sa bahay-bahay namin idol. Kaya nag-iisa na lang ko dito idol. Ako lang nag-iisa nag-video idol. Yan idol. Sarap ito idol. Yun idol. Dalawa na kuha ko idol. Yan idol. Sarap talaga idol. Dalawang praso na idol. Yan. May pangulam na kami idol. Sarap ito idol. Dalawang praso na. Medyo mahangin nga idol. Kaya yan idol. Dalawang praso idol. Ewan lang idol kung tawag sa inyo dyan idol. Ayan idol. Dalawa lang na ako idol. Umuwi na kami. Salamat.